Congratulations to me, Coach Zobo Yunusa. I'm so happy for myself. I thank God for my life and my family. See my face. Ah, see my passport. Omo, I don leave now. See, I just dey feel myself about to go to overseas. See, I'm showing you my picture. I'm about to move on. Yeah, thank you God for this blessing. I'm dressing myself very well. Don't mind my bag. That's Gucci bag. That's about 12,000 euro. So I take my second phone because I need to do video on abroad. So peace out, latest abroad owner. Dem go gree. Thank you God, I'm leaving this compound. Make I put my bag inside the boot by myself because this car I dey drive go airport. I go park my car for airport. I no fit drop my car for anybody. Make say person no go fit help me dey drive am. So this is on the way. I wan poo poo o. I need to branch to the place make I poo poo. Poo poo dey catch me o. I wan enter poo poo the place make I poo poo. Dem go think say I come buy food. Oya run run run. One of my fans come see me. Yunusa, I say oga well done. I dey go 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 go. Alakoba. I just go poo poo. I don poo poo finish dey come outside. Oya Steven, ah Steven dey video me o. Na my village people just dey chase me anyhow. This Marwa comot for road. Ah. Oga come help me pass the traffic. I dey travel, I dey travel. I dey travel, I dey leave una for Nigeria. I dey leave una for Nigeria. Like this, I don enter airport road. All this car comot for road now. I just dey feel myself. You see say I no leave my passport. My first ever international traveling. Omo, I thank God o. God, I thank you. 2024 is a blessing for me. Ó ń gbá lára mi nítorí pé mi ò wọnú plane rí. This is my first time to go in a plane, both international or locational. I've never got in a plane before in my life. This is my first time. Ìpele tí a wà yìí, òun ni ìpele àwọn sójà tó bá ṣe anyhow, wọn ò ní jẹ́ o travel, wọn á dá ẹ padà. Mo compose. Yo guys, this is me. I'm going on Terminal 1. Yeah, if you notice, I've been speaking on in it, bro. Yeah, because abroad is speaking on my body. Abroad is living in me now. So because I'm closing together, yeah, about to go. Ah, about to fly. Who please? Coach Zobo. Yeah, yeah, yeah. Actually, I'm flexing myself. I'm at Murtala Airport, Lagos. So that's a fuck, nigga. Yeah, I'm gonna park here. I'm gonna load myself. Oh my God. Oya bọ́lẹ̀ bọ̀bọ̀ yìí. Yunusa, calm down. Come carry your bag. Ẹ má bá mi gbé kẹ́ má lọ jí nǹkan bẹ́ẹ̀. Carry your bag. Eh? You go now go, hey, this guy no wan help me carry my bag. Ah, Nigeria, na we dey do ourselves. Because I no be oyinbo. If to say na oyinbo, na go help am carry. Oya jare, move on. Na me be that. Ṣakọ sí wọn. Tati wa lára. International boy. Coach Zobo. Oya, I don go park my car. Na me dey enter like that. If you don dey reach this level, abroad don dey smell for your body. Omo, I no know say this oga know me o. All this immigration officer, all this officer. Just say, hey, you, na you this guy. Don dey travel. I say, oga o. He greet me sef. I even check am. Omo, ah, I say how far? I say I dey go. Omo, see me just dey enter. Dem dey see say, ah, na see me, na him dey camera me o. Dem no wan allow I enter. I say, oga, abeg o, na him go video me so I go fit post if I reach abroad o. I pray for you as you are watching this video. God will bless you. You too will come to this abroad as I'm going. My fans see me. I show my fans from the road my passport. Oga, we wan enter the same place. I say yes. Just a video together. Oga, video wan use me shako. They meet me for road airport. I need to fly my polo. I fly my passport. International. This is the best ever. God, as you are seeing this video, share, like it, comment. Blessing as e happen to me will happen to you sef in your family. As I dey go, I don eat swallow before I go. That's why I big. So that I no go dey hungry. This abroad wey I dey go so, eh? Na me be the see my belle. And Mommy Aisha don cook for me pa. He say, ọkọ mi o. Ojú mi, Aisha sef dey look me. Aisha, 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 calm down, you will go. Oya, final saga. What flight, sir? Eh? What flight are you going? Sheba, Abuja now. Abuja? Local airport. International airport lele na. That's what they do for here. Hey! Local airport, you go still carry taxi from here. You tell them say you dey go MMT. MMT you dey go. This one na international airport. Omo. Huh? Where I think say they go say make I enter, I go just go enter American flight. Ah, God.